Amen. Lungdam hang. Hih bangin ah Topa'n thupha hong pia in ah, hamsatna, dahna kahna hi ta leh hih tulai santakin pulnatna hangin ah i lunggim laitakin ah Topa in ah eite thupha hong pia in hih bangin ah online panin ah biakpiak theihna hun hoih hun pha khat hong piak kik manin ama tungah lungdam thu ko masa hang. Worship makaihsak ahi Niangnuai zongin music tumsakte zahpiang a kipan a putungte dongah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang. Tuni in ah hih bangin ah hun ka ngah theih nadingin ah hun hong gelsak siate ahi zongin bek tham lo in ah deihsak takin ah ama nektangin hong pia Sia Hau tungah zong nakpi takin lungdamna thu ka pulak hi. Bek tham lo in ah ZCS sungah sia siamahte a kipanin ah kuamah ciat tungah lungdam thu hong ko ing. Tuni in ah hun pen lawp mahmah ing. Ka ngen nop zong tampi tak om in ah, ahi hangin ah, papi khat hi pau ka lungsim ah om a, nitak khat in ah theih khempeuh a gente zong pilsa tuan keng a cih mah bangin ah ka theih khempeuh kong ngen dingin ah ci-in ah a kikai awk ngawp sang ci-in ah tuni takin ah i lungngaih khop dingin ah kong teel ahi Jonah Lai Siangtho, Jonah sung kikum leng tua ut ing. Jonah a lian 2 a neu 9 kong sim ding a, ahi hangin ah tuni tak i kikup ding pen Jonah a lian 1 panin ah a lian 2, a lian 3, a lian 4 dongah tua zawh sawm ding hi hang. Lungdam ei, sim kipan ni. Jonah a lian 2 a neu 9. Ahi hangin ken ahih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding a, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding hi. Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal a za a ngai nuntakpih dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi. Lai Siangtho mun khatah, gupkhiatna pen Topa a hi, ci hi. Hih ka simna NIV ah bel Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi, ci hi. Gupkhiatna pen Topa a hi. Tuni takin ah i thulu dingin ah gupkhiatna pen Topa a hi hi. Topa kiang panin ah hotkhiatna hong pai hi cih tua kikum nuam hang. Pawlkhatte in ah pawlpi, tua pawlpi ah na om kei leh gupna ngah lo ding. Ahih kei leh tua bangin na nuntak kei leh gupna ngah lo ding ci ahi zongin ah, a gen a tuamtuam om in ah, a min a ngen leng hoih khin lo in ah, a taktakin ah, tua pawlpi ah na om kei leh gupna ngah lo ding hi teh cih pen nautang maimai hi lo in ah, sia pawlkhatte in zong tuni dongah gen lai hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in pen gupkhiatna pen Topa kiang pan hong pai hi. Topa kiang panin ah hotkhiatna hong pai hi cih hong telsak hi. Thungetna nei ni. A nungta kong biak uh a vanglian Topa, lungdam ung. Tu-in ah na kammalte gen dingin ah ka omnate ah nangma Kha Siangtho in hong kithuahpih inlan, Topa, a lamdang takin ah nangma kiang pan hong pai gupkhiatna, nangma kiang pan hong pai hotkhiatnate, Topa, a za a ngai mimal khat ciat adingin ah thupha hong hisak in ci-in, nangma Kha Siangtho in hong ompih ngiat in ci-in, mawhna khelhna pangtang ka Topa Jesu Khrist min suan thu kong ngen, Topa Pasian aw. Lungdam ei. Hih Jonah Lai Siangtho pen ken ah a lian khatna ah bang na cih thulu khat na nguang ka hiam cih leh, Topa kiang pan Jonah taikhia na ci ing. Tua ciangin ah a lian 2 le a lian 3 pen Pasian tawh Jonah paikhawm, taikhawm na ci ing. Tua ciangin ah a lian 4 pen Jonah Pasian mai-ah tai ci-in ah thulu tang na nguan ing. A lian khatna en suk pah leng, Jonah Pasian kiang pan tai. Jonah cih a min pen Lai Siangtho siamte'n a ngenna ah Jonah cih pen a khiatna pen vakhu ci-in ah, amah pen Amittai a kici, a pa min Amittai a kici pa hi, tapa hi-in ah, Pasian hi sapna, Pasian hi sawlna za-in ah Nineveh khuapi ah Pasian in ama gupkhiatna, hotkhiatna thu ngen dingin ah a sawl ahi hi. Jonah in pen Pasian sawlna za hi. Pasian sapna za hi. Khat veivei ciangin ah Pasian hong sawlna ei mahmah in Jonah zak bangin i za hiam cih i kidot huai hi. Jonah in za bilbel hi. Ahi hang lehtai vetse hi. Khat veivei ciangin ah i nuntakna ah Pasian in piangthak mi hih nak leh nisim naisim i kalsuanna ah ama nasem dinga sawl a kul hi lo-in ah Pasian in hun sim naisim in ah eite hong sawl, eite hong sam hi den hi. I min mai-ah Reverend, ahih kei leh Doctor, ahih kei leh Sia om kul sese lo-in ah piangthak mi na hih nak leh, piangthak nu piangthak pa na hih nak leh Pasian in hun sim naisim in nang sawl hi den hi. Ama nasem dingin ah gupkhiatna, Jesu honpa gumpa na san nak leh Pasian in nang sawl hi den hi. Jonah in za bilbel hi. Ahi hangin ah lehtai vetse hi. Pasian in Nineveh ah a cih pen amah Tarsis lamah tai hi. A mi bawngah a map ah en leng pen sak le khang lian hi maw. In ah Pasian sawlna za, ahi hang lehtai. Pasian thu mang lo-in ah, Pasian sawlna mang lo-in, Pasian kiang panin ah tai zo ding a kici pa pen Tarsis lamah hong tai hi. Tua lai mun panin ah a pai nang tembaw zong om lian, senpi lian. Ahi hang khat veivei ciangin ah i nuntakna a senpi khempeuh pen Pasian deihna hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah na i sepna ah ngim lua, pai i ngei khatah, sai khatah bia om, zu om, a laisai sinpi ei cih dawn pah ding hi lo hi. A sinpi khempeuh pen Pasian deihna hi lo a, i lungsim i ngaihsutna tawh, aw, hih hoih maw hoih lo cih pen i khentelh ding ahi hi. A Lai Siangtho sungah en suk leng, a tembaw a sap nading, a sap man pia in a tuang hi ci hi. Pasian deih bangin ah i kalsuan lohna, i nuntakna ah pen tua i sep thaman pen en ngah kha ding hi hang. Tua i tuh khaici, tua i ngah lian lo hangin ah i at hun pen om teitei ding hi. Tua ahih manin ah Pasian sawlna mang lo ahih manin ah ama pai nang tembaw a tuan man ama sum a man a bei ahi hi. Pasian kiang panin ah a tai zo ding a kisapa tembaw tungah hong tuang hi. Tembaw tungah hong tuangin Pasian in phak haksa lo hi. Pasian in ah bang tawh delh hiam cih leh huihpi tawh, tuihual tawh, guahpi tawh delh hi. Pasian mai-ah tai zo ding a kicipa Pasian in huihpi tawh hong delh hi. Falamte khat hong nusia khin khat hi in ah, Phun Nawl a kici maw, mitkhua mu lo khat hi in ah, amah pen mitkhua a muh loh hanga zu hong kih lo bilbel e. Tua leh a zu dawnna pana Phun Nawl na pa hong pai ci-in ah, aman na pa hong pai cih bek za ahih cianga a pa koi lamah pai ding cih a mit in khua mu lo mawk ahih ciang a zu a nung lamah sel, a pa a nung lamah pai, a nung lam pan pai. Tua mah bangin ah Pasian thu i man lohna, Pasian hong sawl i man lohna pen, Pasian mai-ah i taina pen Phun Nawl zuthawl sel a bang ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in teembawte, huihpite nungsak in ah hamsatna tuak, teembaw hawlte in ah hih bangin ah, bangci dia, nidangin zong van i puah hang hih bang hamsatna om lo hi, i vante ngik luai ding hi ci-in ah a vante uh paikheh, mate, a khedap tulsangte khong uh paikheh. Zatui hong pia pak hi nge maw. Inah khedap tulsang a om hiam om lo hiam bel thei sam khang inah. Inah a vante uh pai kheh. Hih lai-ah pen i nuntakna sungah thu i man lohna, Pasian thu i man lohna pen ei tawh a kisai kha lo. Mate, i kim i pam, i lawm i ngualten zong hamsatna tuak thei, suplawhna piang thei. Nu le pate i nginat loh hanga i tate a hun a phat lo khawng kisil cinah i tok hang ei le ei i ki-et ding maw? Jonah zong hih a tuanpih tembaw sunga a ompihte hi hamsatna a thuakna, ahih kei leh tembaw hawlte hi hamsatna a thuakna, huihpi nguahpi a thuakna pen kua hang hiam cih leh Jonah hang hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah khat veivei ciang i leitung nuntaknate ah Jonah bangin Pasian deih lohna bang i sepkhak cianginah hamsatna kithuak thei hi. Ei ginat loh maninah mi tampi in suplawh thei hi. Pawlpi makaite zong, ahih kei leh upa makaite zong, ahih kei leh Pasian min i phatna, worship khawng la i sakna, ahih kei leh biakinn ah i kikhopna leltak tawh Pasian a lungkim ding, ahih kei leh ei hoihna tawh Pasian maipha tua banga i zon sawm leh i lungsim taktak tawh Pasian deih banga i nuntak a i kalsuan kei leh pen Pasian in pen hih Jonah bangin a dan hong pia thei hi cih pen mukhia hi hang. Tua ahih maninah tuihualte hat semsem, huihpite hong hat semsem in tembaw pen kisia dekdek hi ci hi. Tua ahih maninah tembaw sunga a om tembaw hawlte patau inah lungmang inah amau bang ci hiam cih leh aisan ni ci inah ai hong san uh leh Pasian sawl a mang lo, amah le amah zong a bangci dih a, a kithumang lopa a kicipa pen a tembaw a nuai nung pen a tawng nungah a om, ai a san uh ciang Jonah tungah tu hi ci hi. Tua tut cianginah Jonah tungah a thudotna uh thupi ka sa mahmah hi. Hei, nang tho dih o, koi lai pan hong pai na hiam? A bang hanga hih zahta inah huihpi guahpi nungin tembaw kisia dekdekin bang hanginah nang hih banga lum khitkhiat na hiam ci-inah tembaw hawlte inah Jonah hong phong uh hi. Tua takah a thudotna uh pen nam li thu hong dong uh hi. A lian 8na en suk leng kimu thei hi. Kua mi na hi hiam? Nambat khatna. Nambat nihna, bang nasem na hi hiam? Koi lai manawh ding na hi hiam? Na Pasian kua ahi hiam? Ci-inah hong dong uh hi. I leitung nuntakna ah ko bang e, pawlpi a ding upa ci hong kidong leh Pasian in nang bel upa ci ve cin, kei kong theihna bel nang zong thei tei, ken zong thei ngei hong ci lel dia. Jonah zong tua bang cianginah ki-ip zo lo inah, kei Jonah, kei a nahpi hing, a hicipi hing ci-inah hong dawng inah, kei Jonah hing, Hebrew mi hing, teeltuam Israel-te hing, a nungta Pasian a bia hing, ahi hanginah thumang lopa hing ci-inah, thumang lopa hing ci-inah hong gen hi. Jonah pen a hoih vet lo hanginah amah a hoih mahmahna khat om inah, tua pen bang hiam cihleh amah le amah kimu hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna ah i hoih vet lo hanginah ei le ei pen i kimuh ding pen a hamsa penpen na hi mawk hi. Jonah pen thu a man vet lo hanginah amah le amah na kimu hi. Pasian inah khat veivei i nuntakna ah i innkuan sungah hamsatna hong tun ciang, ahih kei leh an huanna khat ah ahi zong, meh hong kang. Hong kak ciangin ah, na nu ahi ve meh huan, a bangci kangsak? A nu in bangci, nang nau don ve. A khial nuam om lo. I Khristian nuntakna ah khelhna ahih kei leh mawhna ahih kei leh hamsatna khat peuhpeuh hong tuang ciangin ah ei kimansak den. I pawlpi sungah hamsatna khat hong tung. A mawh nuam om lo, na hang ahi ve, a tua hang ahi ve, tua ci na ci hang ahi ve, cih paulap pen om den hi. Ahi hangin ah Jonah pen amah le amah kimu. A hoih vet lo hangin ah amah le amah kimu in ah, khat veivei ciang i nuntakna sungah zong Jonah bangin ah i nuntakna ah Pasian kiang pan i hoih vet lo hangin ah, Pasian kiangah kei hoih keng ei, kei hing hi, kei hang hi, hih bang mawhna a pianna, hih bang hamsatna a pianna pen kei hang hi, a ci thei kim dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Jonah in ah tua panin ah keima hang hi, kei pen hih tembaw panin ah tuipi sungah hong khiasuk leu cin pen hih huihpi dai ding hi cih pen aman thei bilbel ahi ve. Tua ahih manin ah khat veivei ciang khangnote, nu le pate kiang khawngah, no bang innkuan sung pan kong piankhak, no bang nu le pa sung pan kong piankhak pen kisik peuhmah ing, zawng luaute a ci khawng om maw? Tua bang ciangin ah i nu i pate pen khasia peuhmah ding hi cih pen i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khat veivei ciangin ah ei bek man kisa thei. I innkuan sungah hamsatna hong tunna, i pawlpi sungah hamsatna hong tunna, deih loh pen in ah, i deih loh pen natna satna hi ta leh hamsatna hong tun ciangin ah tua ci na ci hang ahi ve cih mawhnate kizong zaw loin Jonah bangin ah kei hang hi ci-in ah a kiniamkhiat thei ding in ah Topa in ah mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Amah le amah mawhna, amah le amah a kithei mipa pen Pasian in ah tua bang pen a nuntakna pammaihsak ngiat in ah, tembaw hawlte in ah khan nih thum cin tui sungah a khiatsuk ciangin ah Pasian in amah le amah mawhna a kinei mipa pen, tua bang a kithei mipa pen Pasian in ah a nuntakna pen beisak lo hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khat veivei ciangin ah mi lakah kei mawh ing, kei khial ing ci, ei mawh lohpi nangawn zong hong kicih ciangin ah kiniamkhiat takah i cihna pen mi lakah neuna bat hangin ah mite muh loh a nungta Pasian ei hong mupa in ah ei hong cing kem den hi cih pen kilang hi. Tua ahih manin ah Pasian in Jonah pen tuipi sungah a khiatsuk uh ciangin ah hih banga mawhna a kisik mi khat a sih ding pammaihsa ahih manin ah Pasian in ngapi sawl hi. Jeremiah a lian 29, a neu 11na, Pasian in nang ading ka gelte, na mailam hunah na siat nading hi lo, ka gelna a hoihte kei bekin ka thei hi ci hi. Tua mah bangin ah mihing lam pan i et ciangin ah tembaw tung panah tuipi sungah khiasuk hi. A sih nanga khiasuk hi. Ahi hangin ah Pasian in ei adinga a gelna, tu laisantakin ah Malaysia leitang hi ta leh leitung bup ah i lauh pen hih pulnatna COVID-19 hangin ah i thuak hamsatna khempeuh zong Pasian kiangah ko-in kiniamkhiatna tawh thumin hi peuh leng pen Pasian in ei adingin ah a hoihzaw a gelna pen a thakin ah hong musak hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. A lian nihna le a thumna ah Jonah Pasian tawh paikhawm. Jonah Pasian tawh taikhawm. Jonah in ah ngapi gil sungah a om tak ciangin ah a thuk penpen, mun zing penpen, ngapi gil sung hi mawk ahih ciangin ah hamsa mahmah ding hi. Ahi hang tua sung panin ah Jonah in ah Pasian tungah hong kiko in khukdin in ah thu ngen hi. I up kei le Lai Siangtho sungah a om hi. Pasian i omna mun pen, ngapi gil sungah Jonah tua a omna mun pen zing ding hi. Ngapi guh tungah khukdin a thu ngen cih pen hamsa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah i leitung nuntakna, i omna a mun, a ngam, a phual kisai lo hi. Pasian tungah i lungsim takpi tawh thu i nget a i kiko nak le pen Pasian in i lungtang thei pa hi mawk hi. Koi mun, koi mun, nang hi kikona thong sung maw, zato maw, inn maw, ahih kei le biakinn maw, ahih kei lampi khat maw, Pasian in lungtang a en hi. Na lungtangpi tawh na kikona tuithuk sung pen hi ding a, ngapi gil sung hi lai mawk ahih ciangin ah Pasian in tua Jonah kikona pen za mawk hi. Jonah pen ngapi gil sungah ni thum, sun thum, ni thum, sun thum le zan thum om hi ci. Pawlkhatte bangin um lo hi. Ci luapluap se lengah, library theologian te bangin um vet lo ahi ve. Hih bangin ah mihing khat pen ngapi gil sungah ni thum om thei ding hi kei ci hi. Ei mihing ngaihsutna khuak tawh bel om thei lo mah hi. Ahi hang Pasian ading piang, Pasian ading om thei hi. Pasian pen i khuapihte zong hi lo mate. Pasian pen bangci dih a, i khua minang kingen leng ei ZCA sung bang pen, Tuimui, Tuimang, Dalkhai, ahih kei le Pidawta pangsakte hi lo mate Pasian pen. Langzangte zong hi lo. Ei ngaihsutna khuak tawh pen piang lo mah ding hi. Ahi hang Pasian ading piang hi mawk ahi ve. Tuate ka ngenna ah bel, i pawlpi sungah khuamin ka theih teng ka ngenna hi maw. Inah ei mihing ngaihsutna khuak tawh i ngaihsut ciangin ah pen Jonah ngapi gil sungah om thei lo ding ahi mah hi. Ahi hanga Pasian in pen hih theih loh a nei lo pa ahihna pen hih sungah hong kilang hi. Tua ahih manin ah tu laisantakin ah na thuak hamsatna hi ta leh, tu laisantakin ah, natna hi, Covid hanga natna hi ta leh, mate, a tuamtuam nasep ngah lohna, nasep khawlna hi ta leh, nek ding dawn ding a kipanin ah i zu-en mabante a kipan i nuntak nading i ma a bing laisantakin Topa kiangah kiko leng, hih Jonah ngapi gil sung pana a kiko mah bangin Topa in hong za ding hi cih pen, tha a kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah Jonah hong kiko tak ciangin ah Pasian in hong dawng in ah gupkhiatna pen tua i sim mah bangin ah Jonah in gupkhiatna taktak pen Topa a ahi ve maw, hotkhiatna pen Topa a, Topa kiang pan hong pai ahi ve maw cih pen hong pulakkhia hi. Tua ahih manin a beisa na nuntakna sungah na khelhna, na mawhna, na hamsatna om kha ding hi. Lai Siangtho sungah Jesu in lenggahzu a masa a bei ciangin ah a nunung zaw Jesu in ah, tua mite in a hawm ciangin ah khum zaw hi. Tua mah bangin ah na nuntakna pen a khum zaw in hong ngak hi cih phawk ngingei in. I pawlpi sung zong a khum zaw in hong ngak hi. Tua in i hamsatna, biakpiakna, i vekpi in ah i biakkhop theih lohnate a kipanin ah leitung nuntakna ding, i nek i dawn ding, i sinkhamna khempeuhte zong thu i nget peuh leh Topa tungah i lungsim mantakah i kalsuan nak ahih leh lenggahzu a nunung a khum zawk mah bangin ah i nuntakna ah zong Topa in a khum zaw tawh hong ngak ding hi cih pen mimal khat ciat tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khat veivei ciang ei Khristiante mahmah zong pen i Khristian mipihte ading zong kinungta lo. I lawm i ngual khat adingin zong a hoih a kinungta thei lo. Sanggamte khat, Pasian thungen khat in a ngenna bangci hiam cih leh phaizate hi in ah, Tuni tak a ka thugen dih pen a thulu dongkholh ci hi. Tua mah bangin ah ei Khristiante pen khat veivei ciang i nasepnate ah hi taleh, i omnate ah i lawm i ngual khat a dingah kidongkholh mahmah hi ve. Yangon bangah ei Khristiante pen a tamzaw kikhop khawng ciang pen necktie tawh, coat tawh, suit tawh kipai. Ahi hang a nipi khuavak ni ciangah zum ah a kikhia, thu le la a kibawlte pen ei Khristian teng tangah kem bang kitam mahmah hi ve. Khat le khat kihaza kei. A taktakin ah thu um lo mite a dingin dongkholh kihi mawk ahi ve. I nuntakna sungah i innkuanpihte a ding dongkholh i hi hiam? I Khristian mipihte a ding dongkholh i hi hiam? Hih thu um lo mite hi etteh ding i hih kawmkal lakah amau a ding dongkholh i hi hiam cih pen kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin Jonah pen Pasian tawh a tonkhopna ah gapi gil sung panin ah Topa tungah thu hong ngenin, Topa tungah a mawhna kisikin thu hong nget ciangin ah Topa tawh a tonkhopna a gah in ah Pasian in ah tua gapi gil sung panin ah gupkhiatna Topa a taktak hi cih hong theih ciangin ah, Topa tawh a tonkhop ciangin ah Topa in ah thupha pia kik in ah, a lampi man ah zuihpih kik in ah, tua ngapi gil sung panin ah sehnel tak lakah luasak hi. Tua ahih manin ah nu le pate i nuntakna sungah khat veivei ciang i hoih lohna zong tampi om ding hi. Tua bang ciangin ah kiniamkhiatin Topa tungah, Topa tawh a tonkhawm ngiat ding in ah tha kipia nuam hi hang. Khat veivei ciang pawlkhatte in Topa tawh tonkhopna pen a kheltatte in ah Pasian tawh cik a ei lam pai-a tonkhawm hiam cih hong dong kha thei hi. A taktakin Topa tawh tonkhopna cih pen Sia Lian in ah Sia Nu, Sia Hau, Sia David ahi zong Sia Nute i itna pen Topa tawh a tonkhawm hi pah hi hang. Sia Nute in zong Sia Pate i it i zahtakna pen Topa tawh a tonkhawm hi hang. A taktakin nupa i ki-it mahmahna khawng pen, innkuan i ki-itna mahmahna khawng pen Topa tawh a tonkhawm hi hang cih pen hong phawksak nuam ing. Khristian i hihna sungah mite ading limpha i hih ngiat ding. Topa tawh i tonkhopna sungah i Khristian mipih loh hitaleh, i Khristiante tungah hitaleh limpha i suah ding pen a kisam mahmah hi. Na inn ah hong